di fua hitia long kai kele pangthir ta lason thak thak si keter thu kedam tang apor ahuta penang an aning kemeri so ejang atum pangthir pon bomlo ning keme ari so atum pen difu aroi ke pangthir ni pho ke chok Karbeng Autonomous Council pen difu Municipal Board atum rongsupi aphan alir alon piponlo laso difu rongsupi aithi kikrong put alangroi alongta alir alon piponlo bonta halaso aroi adung kedo atum keter ahormu kewar papleng set ajok laso keter theklong si karbi riso aning keme atum chelangsi bang troxiner kep atum kedam tang phai koni ni phai crazer kep arni pangthir asai dengponlo laso ke pangthir pon pini an ke ni pho ke choklo ni pho claim dat ta laso ke pangthir asai chun un elang athe laso alang roi along keter kewar dun bom ajok ke pangthir bom ariso atum ningje pon lapen difu Municipal Board atum pen lahai keter kewar ji aphan ihu mahem konglong nang pinangji athe laso aketer pangrum lo bonta kewar dam japhan akisung dokoklo lasi lahai aketer kewar ji aphan hem konglong akinang sotlo lapen laso alangroi along keter kewar atum aphan sodak pen akangsai kipiji akinang sot puta alang litum pen ningje pon lapen laso kipang thir along ning kangsam se ariso atum kachirap dunji aphan alang litum chuning ripon thu rap nang pidun ke la ke ilitung ka chinghon Dr. Tuliram rong ha ke CCM lapen ilitum han akirap nang lang pujat non jongjong mat ke manila son ke war hai thek dun long sitambe nela ar pidu tumhan birtai gra pangsai det sikeme pangsai bek nang je lang li tumhan mane penalty system sitame la hi thi ke dam ke bang tum sitame la ajat hormu sitame lang tum ke cho sitame ajat sitame lang tum la hormu sitame la war tu ke tem ke det sikeme ji alang li tum han dustbin da provide bazar area lambe alang li tum dustbin long lebar bette kevar nai betela nili tum kemat area tum ji la dung arai ke do tum lang roy dung arai pen la bazar la lang roy akung ke photo man ke dak lam si war jibon nili tum jungjong matha te KARBI radon pansitame nilitum la bangso rai pangcheng la kini pen ni phopo la pen nilitum ching jerpotum an chelang si ching wai so si la so akam ke pangcheng la pen nilitum jo ko amne keter pini tame la pen nilitum han akerap ta nangi nilitum tan committee pen sitame nilitum han truck sitame nilitum han ang cherap dun te po ya mane pini pen ni pho claim eto nilitum chun che pina som si che theklong lang jo la pen la kadoko we adung arai la keter ke war tum han sita me nilitum puke pudun bom lo sita pun e nilitum claim bom sita me pini son claim po pena bason che bang te akko keter thek thulong te nilitum la pen nilitum non jung ke mang ke la pen lo la dak notice sita me pidet te penalty son padote puyat si matha la pen dustbin sitame la dak provide vek nai nilitum mane alang li tum handa puret ta hengno dak lo je ke wara thai se ave alang li tum dak park long ngi jui sita mane la dak dustbin ave dera joine hadi alang li tum aning hang aling si waret lo la lakhain kora phoni lip MSC constituency ka parlo chokihila HS pathu aklamalong song inkora please ose lapen AHDC, APHLC, HTLUCC lapen JACAS atum chingrum pet pen kedam tang heleki ot asong atum lapen sarkar atum angbong lamdon kachitok pon along jasemet ke clues 2.3 ke chokche pik lapen ajok karbia khaiso atum muafit aphan ka phire meme ang pujong pon si kachisong asai ke deng pon sarkar lapen song trok heleki ot asong atum puthot clues 2.3
paprai nang ji pusi lamdon ka chitok atuma phan ka chuning ripon padu labangso amai along khorsing teron JACAS convener Chandrakanta Terang ASDC Maipu Jotson Bay ex-CEM Lapen ASDC Secretary Sai Singh Rongpi HTL Chairman Robindro Rongpi Maipu CCU Lead Song Rongphar Song Incorapli Convener Jameson Timung KSA Starson Tisu AIKSU Maipu Lapen ki ongdung aradatum chitong dunsi ing samjin pen kachi songpon Philip Tiso report ke news Karbenglong dunang kok anam the kubi pasina tumme dunang kok so lam thenang tum parda khani abang so mai ke dunang kok athe bang ke labosan lo song truck receive ke order song atum ilitum gadu weda chini lo chiti clear ni lamdon chetok lo MOS possible memorandum of settlement pen halabang so memorandum of settlement na long asana clause do hala so clause bang ilitum council non ke do ma council upon state government atum keber thibji ke dong thibji lason kamatham do lapen lan par sitame la karbiang long arlo ke do karbi dimasa rengma pen chenglok inglong aso atum upon politically kapijut kokji hala so clause do kok la so lasi just met pet ke clause 2.3 lo la so clause 2.3 abang ilitum khamkhe vek nahi karbiang long karbiarat pen chenglok inglong asudoan la khamkhe vek nahi jongsi la khamkhe thek khang thek pulutang te prang abang ke sungkrung kisung logically politically ilitum vir deji ilitum council phansi non ki free phansi ka borilo ladak bang kep non tribal atum phan ke pek plot dolo seat kep angbong the non labang so clause atengke non incorporatrok la penke ala nominated bang pli bang thong kep adim ke bang phokep dopo bang phokep ang bong pen bang pli kep ra pli bang ke elective po laba elective bang pli kep ra pli ang bong pen ang bong ke ala kachipu ke bang thong kep ra pli ke reserve po ST dompan la pen ke hala bang kep bang ke non tribal lo non ST lo alang tuman si thu plot po la si la so ke thu plot ke arni ki ding ke arni dingwang ne non ingkan kep baka pipulong te lagi litunge politically jut kok po vir det po emet hanga hemalong masih vir det po la sila bang so close abang ke khang vek nang ya pansi pini karbiang long area tin sitame arong tin sitame abang putin sitame la bang sabir ta ke pele ya bang pansi nilitum hala oktober chiklo trok arni rail demonstration isi dolo dharna dolo hala so dharna angthunsi dongka mukam ta lasona dharna dolo rally dolo lapen ke hamren dolo kheroni dolo labang so phi dok muka dolo bokolia dolo lapen tumi dak number adorso dolo lapen pini ke ladak chokiola dolo lapen nilitum ki pu bangke lahen lo labang so close bangke khangwek nai ampen labang so close khang nai pu bangke niltum kona mana sopan langselet o ladak dolong li la pu lambang kali sita ilitum karbiatum lapen ke inglong aso tum so nili bahawar long pini litum chesong chelang pet pen dak lai tum song dharom party chibu pe pin ka chingrum ka chetu nai kenang sot pu pen ka chingrum pini labang so chatai long ka chetong labang ka jatsemet pet kedam tang labang so MOS 2021 made hala bang so ajha ka close ka hinu to ko hala bang so close mai kroi kre hala bang itum khei pan kana hoket he dung hal dak ke dokok ka char dak ka joni se hala bang kroi thek thepu isi ka chepachini lapan anon thu bang ke non karbi khei long tum lang nang polo da jatsemet pet itum hala bang so MOS 2021 le ka hinu chot kali karbi khei long ke penang son suri kisung sonsuri aka hino son mainum na kibir jang thek long longle phelang alam ki benjenglok dak sakuri ke klem benjenglok methang ka choreng je bang non kisung krung hal bang song thek bang son karbiang long tum thek long karbi akai mane karbi atum bang son bang dak bang minority bang nang cheplang thang lo si jasme pet nona por bang karbiang long kachari bo matum bang ke non bang CM tuliram rohang ke hai MP ke hai tum MLA ke hai tum alang litum karbi lo tamai alang tum karbi poi fit samai alang litum han ke bang state government na ben central government amethang pocket ka chetap tap aking ke koktang alang tum ke klemun ila pen jata klem thek thelo lasi non por jatsemet peda bangke non karbia khe tum non jong si chepa jok wanji lapen karbia khe tum jong si clause 2.3 pen jenglok MOS pen jenglok karbi hempre ke hang pen jenglok son suria kisung penjong si cepat jok di bolete non por jatsemet pet mai cetu pet celang pet pen karbi tang de karbi song thorom chibu pin pen parti chibu pin pen non por mai ka ceto ka chingrum ka celang nei kenang sot pulotang te
kali pulutang letum karbi khe nang kibirji gela ke letum apor nang ne lat non dai tum nang kibirji yang deng seklong lapen non apor mangge ka chingrum lapen karbi po chatai lapen inglong so po chatai long kapang tang kang tungte ka chitu kang tungte kapat he kang tungte met hang jungjung ale chepat he wong ke klem tum han mangge rong rup nang kilu dolong ta mai thai ke dolong ta rong rup ke dang alang tum a junang kokpo kopia posel tum ka chingrum karbi po along pathing tung de posel nang litum thang jung pat hewong mapuge ta se jase met pet non bang pidi tum labang so ka che song bange karbi kheilong a kisung doan labang so emos 2021 put halon jase met pet kahino ke thedung lo lapen ka pre ka bang dai tum penang labang so ka che song ang thun mang la pusi deng ponik bom ji lapen labang so long bang ke non bang jase met pet karbi poladak bang ke itum song parti thorom chipu pet pinan karbi tang te karbi lapen inglong so pu chelang pet pen non jase met pet ka che song nang ji apor nang litang lo lapen non se chesong si pulitum nang kibir ke lake tum der dilo se jase met pet non bang ka chito nai ke nak sot lapen komat ma karbi kheilong inglong so chatai long karbi a khei labang so chatai long ka chingrum kang tung te mane ka chingrum chatai long ke wang kang tung te tum ke alang litum ke karbi alang litum mang ke anti karbi made khe a hutur lapen khe ka pawir jia bidi se alang litum ke klam se alang litum ke tum pang thek nang ji lapen non bang ke itum ka chito nai ke nang sot la helo trok dam tang mali chiklo tarik trok ni Assam Chief Minister lapen Union Home Minister aphan kedam tang September tarik clear ni karbiang long song trok helikopter tumpen kecit tok labang soy mo salong 2.3 lam chok chi pu labang ke repeal nai pu se Chief Minister lapen Union Home Minister phan tum tuning dia lu PR lu labang solam the phuthak si pini ladak ta kwa song thun sidak me nang dolo alam thi ke 2.3 long ga do da chini lo sit cap karbiang long autonomous council consensus sit cap abang ke long cap abang ke kadog wita thulong po labang so ang deng ke tok der bang chok chi alam the six ular lup lu te da ke inglong rat ka lia tum ka ning hang ling wang long le ning hang ling du long le dak ke long le nam long le jo long le alang tum yong si dak long le do pusita yong si dak pena ne along ka prek dam populta la so long le ke jo long le dak council phansar andar te gang det nai kwan se aron ke du masinon ke la sit cap open for all pudera phe bang ke la ke lang teng ke teng pring lang le ke thuwang son po hoya su dak wang long le 6 la war ke dolong le pomne tum ke wang ya tuwar kang pulo lage tasila phere me melang masi nona tuwar in pu pe kuning e dak nang lu jam nang du jam ta assam government pe nang rap dun de dak council so da chiklem tek the dak pinian ge hala jilat kilong hro bang ke harong bong pen troner kep si inglong khaya rat si dolop a nona bang anna bang ke harong bong pen ki kep si inglong khaya rat du chodlo puluta non la sit kep bang consensi kep bang open pu da bang ke legally constitutionally bang se ang hapin kuwang lo la ma se niwang se alak munit wang po tak karbi mikir pahar jila mikir hills autonomous district po bang ke la ke lamdak tripura long le bongli choder asong thak bongli bhangelang seret polam goli sida tripura long bongli phanchuder song thak dakta karbi penceng lok karbi bhanse panong lo sita kapre ga inglong kheta do sita karbi penceng lok inglong khet ong phana bangka dak pure det pu labang soa sit gap open for all ku pidet penajo basit nil tum hin pen ke pulo 6 dul non gap 6 long tamile pu Bithung reng thama constituency arlok kolonga along long le pata pe kar om lapen chutun chodang ahormu keron pon nijang karbi anglong arlo bithung a constituency arlo kolonga ahichi along rada phan panong si dr tuliram ronghang ari dengpen longle pata lapen kachi ape hai hui keron pon lapen mai along kache tongdun karbi anglong autonomous council cm dr tuliram ronghang mp horen singbe nominate mec Chandra Chetri BJP WKAD CM President Rodev Ronghang VDC Chairman Ramson Rongpi Menbiji Limes Chairman Bida Singh Teron Lapen Ari Sanghotum Sitame Chitongdun Lapen Pini Kaprek Asong Atum Sitame Amethang Asong Along Pen COC BJP Asong Along
don sir kebrahini ahem tum atum chipa ok dun rinti lapen lapu MP Horen Singh be lam theke jaipon ke wo abotong puta pajermi damsi kolonga alongta wo bongtong ason thot do puta pajermi pon lapen je ai katharta kripli arni seminar do det pen aphi ingsam rilo lapen ade angtor ave pin lo lasi APHL se aparti ke radaphan kapamang hu abidi lok sike claim lasi ingsam rilo potaning jepon lapen non ke wangji third wave corona ta wangdapo lasi vaccine chipi lap nangji lapen puthot KARBI autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang pen mai along lam theke jaipon ke rongkhang reserve bithung a constituency reserve arlo kido atum aphan aki joypen longle pata ration card ron pontanglo rong clear dap arong tower open stage kolonga lapen nepali arong ansitame prabjin pen tower sitame patang pon poputa pini amai along radaphan lamchak pikang lapen tim KARBI anglong mate BJP asong atum ke asele ke chaklote arkli vek puta ningje pon lapen tim KARBI anglong atum ke APHL se aphan achu ejeng penta phere reputa ningje pon dongkamukam pen Robinson long pi report TK News KARBI anglong Okereng Sport Association pen kipado pon football league yu angdung kiti kipathu pon along nongnam ka chithangklong lunse po jubin kar chitongdun Nomati constituency ke parlo Pundit Ghat High School pathu aklam along Okereng Sport Association atum pen pater pipon si priya chiklo ni phai pressure ke ani pen football league yu pangcheng ponsi phai koni ni phai king poi ani angdung kiti mate final pathu pon bangso ke pathu pon along Okereng FC lapen hambang inhi club atum angbonsi ke pathu chedan pon bangso ke pathu pon along Okereng FC atum hambang inhi club atum han golni pen paren si Okereng FC atum chepa hai pon la bangso football ke pathu pon along asam along nongnam ka chithangklong alun sepo jubin kar chitong dun pen KARBI Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Block Board Chairman Dornel Ronghang Difu Government College Principal Arup Polita Lapen SGB Rotno Kro atum chetong bunsi kipathu ing samjin pen pachun pon Probintaro News Text Report ke News KARBI Ni nilitum nadak Okereng Sports Association pen kita lompon Okereng OSI Club Football League pini angdung kiti mate final match laso match nilitum kita jutlo lasi nadak ngaji pate do natum doho lapen pini final ngaji pate lagi Okereng FC lapen Hambong Inghi Sports Club si pini ke Okereng FC tum si hai ponder lo lapen alangli ili tum kacingon KARBI anglong Autonomous Council Deputy Chairman Sir Ritesh Inghi alangli nang ping kata teng pensi pini laso club league pacun long lo lapen non malon solo pulote nilitum laso prize distribution da padopon po non nilitum kechokha chief guest alangli Jubin Garg tanangli po alangli asabu derchen masih alangli derchen lo masih non alangli ladak prize distribution of handa alangli dak nang dodun po masih la club league Kecing Oktober 19